sishobora kubabesha dufite amahoro tena tunaomba batusaidie kufanya musako mu makartier bale batu bakigaliki na maarme bale bajene mu quartier. Nous avons même des militaires ici tukigaliki na basoda hapa banajifichika tu biko hawakukimbiaka bote kuko wenye biko hapa banajifichika juu ya kudestabilize mingine, lakini shia tunafurahi sana juu tulikuwa tulishakosa amani, lakini saa M23 ilifika nukuri kuimana tufuta maoro na tunaomba muendelee hivi. Tuko tunaanza toka Nguba tunakuya huku tunakuta amani iko, bato zilikuwa zinatembea tena, bato zinaanza tembea, tunajua frontiere itafunguliwa na amani itarudi. Murakoze cyane. Sawa sawa. Na habari zenyewe unazopatia, frontiere imefunguliwa zamani na wakaje walianza pita wote. Asante sana. Ariko turikuwa ariko rero jewe nyibwire kansa yo mbere yuko ifata jewe narahageze bari bafite imbunda ya twero kugeza kuwa kangahe kansa yavuye kugeza kwa gatanu hari hasigayemo bangahe muri kansa yo ya bari bahuze bose babandi bamanutse barasase cyagihe nabwo sasu barasaga mu Rwanda hoya nabwo ari basekaye nabajene bo muri quartier because kandi basigaye muri kansa yego bafite za mbunda yego bavaga muri quartier igihe babonye ko abaserikari bamaze kukunga bagenda hariya muri kansa yo bafata za mbunda bafata na mateni bazambara kugira ngo bagende kwiba none bazirasaga kugira ngo babone umwanya wo kujya kwiba. Byari byose ariko bashobora kuba abazarendo natari abasivili basanzwe kuko urumva ukuntu yarasaga yewe ukuntu imbunda ivuga uriya muntu warasaga iriya mbunda ntabwo ari bazarendo kubera benshi niba muri quartier hariya kandi barazi donc turabazi barace zifite n'ubu hano nta barundi baba barishe muri aya mazu b'abasirikare ndago tushobora kubimenya kubera twewe nago turi ba politisi abapolisi ntago aribo bamenyeraga abantu bihishe namwe babamenya nk'abaturage ariko nje sindabona ubwo nago muzi gutandukanya abarundi n'abakongomani nago tushobora kubitandukanya nago kabisa nje nzi abantu bose ndikubona kubera nshobora kubabona mu nzira akavuga ngo abangaba n'abaserikari bacu gusa ariko kubareba nimba batafite ikibaranga ngo abangaba na barundi cyangwa nabaye nabo wabimenya kabisa sinshobora kubimenya ariko icyo wavuze numvise nuko harimo abakihishe nibyo barahari hano none ko muntu usobanutse ujye ukurikirana amakuru ya Goma ugereranyije abihishe mu giturage mu mujyi wa Goma nabihishe nako abihishe abasirikare bihishe mu mujyi wa Goma nabihishe muri Bukavu wabigereranya gute ukurikije amakuru wagiye ubona wowe njewe nzi yuko bari kwisha kubera bazi yuko ya guverinoma yacu izagaruka niko babizi niko babizi bazi yuko guverinoma izagaruka kandi bari kwibesha cyane bari kwibesha ikintu tushobora kubasaba gusa nimba bazifite baje bazitange zive mu baturage kubera nimba bazisigaranye hariya nukushaka kwiba gusa cyangwa niba afitanye kibazo na muntu runaka ashobora kwinjira nijoro akamwica hanyuma akavuga ngo ni M23 niyo iri kwica abantu. Nuruhe ruhare mwebwe abaturage mugomba kubigiramo kugira ngo imbunda ziri mu baturage ziveyo? Njewe nabwiye chef de quartier wanje kubera nawe arabazi agomba gukora byose bishoboka kugira ngo abafate abashire akore liste none ashobora kuhamagara aba M23 bakafashanya kugira ngo bagende babafate cyangwa bakore umusako muri ya quartier hariya kugira ngo zambunda bazizana. No kuvuga ngo abaturage mugomba kugira uruhare mu gutunga agatoki aho mumenye kose hari imbunda ishobora kwangiza umutekano. Yego kabisa. Urakoze cyane. Urasobanutse kandi urashoboye. Merci beaucoup. Ariko kinyarwanda ndikuki kuvuga. Urakivuga kabisa. Nukubera umunyarwanda nawe unakuya. Yego. Basa. Bana wengi wanateswa. Biko na baua siku yote. Biko nje. Biko nalala na mvula nje. Tunaomba na community international angalia la muna kusaidia bandugu zetu Banyamulenge benye biko nateswa masiku yote
DRC liko natuma ba military kubaua. Je, mkifika sehemu za Wanyamulenge mtasimama pale ama mtaendelea paka na territory zingine ama na maprovince nyingine? Mimi sikusema tutaenda fazi, mimi nasema tuko hapa. Tuko nasikia bandugu yetu bali tuita tunakuya kubasaidia. Nchi ya Burundi inakuwa na tatizo ya kusema mko mnaenda mkakuwa karibu nao, wanaogopa kwamba mnataka kuwapiga. Hivyo ni ukweli ama hakuna mapambano na nchi ya Burundi? Burundi inafanya vitu mingi ya mubaya. Burundi inatuma batu yake imbora kure balikuya huku kwetu kuonesha bakongomani namuna kuuawa. Sie atuendaka kuonesha batu kule kwabo kuua batu. Yule president nani Neva anatuma batu huku kuua bandugu zetu kufanya operation ethnique. Na sasa banakimbia mapambano banaenda kwabo. Asi hatuna shida nabo, kama banarudia kwabo baende kwabo. Na balomba tu batoka kwetu barudie kwabo, bekala kwabo, maneno nchi yetu ni yetu, haiko yao. Swali la mwisho, kuna habari ambazo zinasema UPDF ikina deploy katika sehemu za Butembo, lakini na M23 FC ikinaendelea pale Lubero Centre kwenda Butembo. Je, what if itaendeleaje mkikutana na UPDF? UPDF siwe kama biko Butembo. Mimi na yua UPDF biko pale Beni na government ya Congo biko nafanya gen operation kutafuta bale ba ADF. Akufika Butembo asiyue zile habari sina nazo. Na sie tuko pale Lubero kwenye Alimbongo tuko na protéger population yetu balikuwa na baua na government ya Congo. Tuko pale asiyue ile bitu ya Butembo. Samahani kidogo Lawrence Kanyuka, nikuulize kidogo. Kuna list ambayo imetoka nje, kuna vijana wa Wanyamulenge ambao wanaishi Burundi. Hata tumesikia kwamba wamewapakia gari wakawapeleka sehemu ambayo haijajulikana hata sasa hivi. Je, mtafanya nini ili wale watoke mikononi mwa wale ambao wanataka kuingiza jeshi na wakati wenyewe ni wakimbizi wako na makarita ya ukimbizi? Tuko nasema hivi saa yote Burundi anapenda kutia moto kwa Grand Lac. Burundi anapenda vita partout. Burundi anatuma batu kwetu. Si atuko na shida na basoda vingine na batu fazi vingine. Vile batu banafunga kule ni bakongomani kabisa, ni bandugu zetu. Baacha ale batu barudie kwetu, baekala kwetu. Kama ba Burundi bene biko hapa biko nafanya kazi baturage na muna biko banapenda kurudia baende. Basi yene tuko na lomba jeshi ya Burundi itoke Kongo, na sai atupende kuona jeshi ya Kongo ya Burundi hapa kwetu. Tunabapenda baende kwabo. Kama hawapende kwende kwabo bao peke tutabafukuza. Burundi iko arudie kwake, aache kuua banduku zetu. Yene nitasema na mambo Burundi. Tuambie kuhusu na Sadek. Wangali pale kwa mama waliondoka. Sadek bali fuchama pale ku Monesco. So mali yabo biko nasumulia na batu vingine tutafuta namna kufanya. Anaweza uliza kitu moja bwana mheshimiwa. Nauliza swali moja, ile kuna watu wako gerezani hiyo Kinshasa. Kuna watusi wako hapo Kinshasa. Sasa tunaweza uliza, je, au watu mtawakomboa aje? Wanatoa mmoja atujue mahali wanawapoteza. Sasa tunaweza uliza mtafanya aje au watu wakombolewe haraka? Tulikuwa nasema tazamani. Haiko tu saa hii njo bandugu zetu ya watusi biko na bafunga Kinshasa. Bali baua hapa Goma, banakula mwili yabo pale hapa Goma. Banafanya kanibalism. Fazi yote tuko nasikia biko na bafunga. Tunaambia kwa government ya Kinshasa, aba batu biko bandugu zetu ni bakongomani. Haiko banyama hanga, haiko ba étranger. Saa hii mimi nasema na adresse la government ya Congo. Aache bandugu yetu baikale na mani ni biko bakongomani. Ndio mwisho. Kuna habari zinaanza kutoka nje wanasema kwamba Masunzu amepanda bote akakimbilia akapita Kigoma, hivi iko kwa ambasade Tanzania, alikuwa amepigwa mkono. Hizo habari kweli? Kanusha hizo habari mheshimiwa. Mambo ya FARDC siyo. Naeleza swali lingine mheshimiwa. Tunauliza, kuna Uvira kuna watu wengine ambao wanauliwa kuhusu Wanyamulenge, wanauliwa saa hii.
wamejificha ndani ya nyumba, wamemaliza siku 2 ama 3 wako kwa nyumba wanajificha. Sasa wanaingia kwa nyumba, FARDC inawaua, wengine wanabomolewa manyumba. Je, nauliza hao watu watakomboa aje? Banyamulenge. Yeah. Niko nasema Banyamulenge ni Bakongomani. Yeah. Banyamulenge haiko mtu mwingine. Iko saa mie, saa mwingine, sio wote Bakongomani. Kama biko na shida, iko devoir ya Congolais yote pourquoi kuproteger mwingine. Inasema na constitution na article 51 that gouvernement iko na devoir ya kuproteger ba minorité na promouvoir. Lakini la muna gani gouvernement na promouvoir, lakini la muna gani tubatembereze Bukavu, mujyi wa Bukavu, aho bita ngo ni Kapre. Abasaza bishimye barimo baraseka. Wababonye abasaza butugofera anga. Wababonye? Ariko bari wagira ngo bavuye mu gikomera bari. N'abasaza yamaye ariko hano igikomera. Ko ndabona abantu baruguru hano benshi cyane hano. Ko ndabona abanyaminembwe n'abari benshi, abanyendondo, abanyakabara. Apa ni wapi? Ubwo rero mukomeze mubane natwe turagenda ahantu hose. Rero no kuvuga ngo aka gakarite bari batubwiye gutyo ni muri Nyawera. Kabarwa muri Nyawera. Isi ni Nyawera yote. Nguba. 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 Karitiye Nguba. Ni muri Nguba. Ambiance batangiye gucuruza abantu ku muhanda. Abantu batangiye gucuruza, abandi bagiye gushaka muzika, bari bamaze iminsi 3 mu mazu, abandi cyumweru bitewe naho bari bagiye. Bukavu njoo tumefika sasa. Nuko muri kubona iyi ni Bukavu yenyewe. Bukavu yenyewe naho bita Nguba. Rero turagenda. Nyamujarete uriyumva ute kuba ugeze mu mujyi wa Bukavu? Kuva nimba hari ibyishimo nigeze ngira mu buzima bwanjye. N'uyu munsi kuba nkandagiye muri Bukavu mu gihugu cyaje, nibwo n'ibindi byishimo bigeretse ku bindi byo nigeze kuko. Ijwi ryawe ntabwo rigera amahangaha, ariko aravuze ati ibyishimo mfite uyu munsi nta muntu n'umwe wabasha kumenya ngo yabipima gute. Ati mu mateka hano hantu numvaga ntazapfa mpageze, atariko kubera Imana na FC M23 natwirwaneho, ati n'ahandi tuzahagera. Nyamujarete rero atangiye guhimba indirimbo gusa ngo saha gusa hari n'ahandi ngo nagomba kuzoshika. Saha gusa hari n'ahandi nagomba guhagera. Hapa ni wapi vye? Hii ni Nguba. Hii nyumba ni nini? Ni shule. Hii ni shule? Ni shule. Shule anaitwa College. College. Murumvanga ni kuri ni College. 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 Hapa anaitwa Chivuge. Ni college. Mbona hii ni ya kabambe wa? Makaminuza ya. Hapa kuko university ngapi? Zamingi. Amadolari 9. Amadolari 9 ni iki? Ubu nyine kwa kazi ngiri kugura amadolari 9. Isache. Kera wahaje. Rero ndagira ngo mbatangarize bene wacu. Nguyu mujyi wa Bukavu. Bukavu murabona mu ruhande rw'iburyo. Urebye wagira ngo ni muri leta. Undebere n'ukura. Ai nari yote ni nini? Hapa ni wapi? College. College burigirangana guri. College bafika uko. Reba rero mujyi. Hii rompo bana utasimama kidogo kabisa. Hii njoo fasi tunakuya. Ngaba bari baba. Ngoja tutoke ndani kwanza. Hapa inaitwa fasi gani? Hapa tunafika kwa Place Mulambangi.
ngiyi rompuwe nari mvuyemo rero ariko reka tugende tugereyo. Mwihangane rero. Magashi wari bamusize. Magashi twari tumusize ka. Sha iriya rompuwe ntago nasimuka dufite wahitutakara. Oya ntago natakara je. Intare zose ramwe nago zabakoze yewe we nahibyo. iriya Land Cruiser urayibonye? Nyawera ni wapi? Nyawera ni huko mbele. Ni hapa kabisa. Bukavu mwayibonye bakunzi ba Magashi TV. Nyamujereti uko wapi wewe? Niko hapa mimi Nyamujereti, nimefika kwetu nyumbani. Karibu kwetu nyumbani. Yandirimbo ishe. Karibu nyumbani. Ese yamu toka kidogo. Kwa ichio. Pole pole baba, hiyo gari ingine inasema tunaenda. Hayo anajua kuvuka. Oh, ariko haraho batwavuze hano. Na hii ni hoteli. Hii hoteli inaitwa nani? Ni chantier. Naona ziko nyumba za etage za bei. Nzuri sana. Supermarket tunaiona. Hata wanajenga. Ndio kujenga hapa kuko manyumba ya mingi bako wanajenga. Use tuvuga ikira. Hari igihe ugera ahantu ukabura icyo uvuga tu. Noneho rero ibi turi kubereka mu minsi ngaho itatine tuzabibereka turi igufira, indi minsi ngaho tubibereke turi mu minembwe indani, kandi Magashi yemeye ko tuzajya mu minembwe nayo. Minembwe se ifasha ninde wadutanga yose. Hii fasi gani tunafika hapo? Kuko soko, kuko ni Nyawera. Mwabonye Nyawera bakunze ba Magashi TV. Hano rero naho bita Inyawera. Nyawera muji. Hano hari isoko ngiri Nyawera rwose ngaha, ariko abantu banyumva bana yanjye. Mureke dukore duhagarare hano. Tujyane n'imodoka tugera aho tugiye. Ngaba dora abanyamakuru.